ya kobertata Dore ko wa madera mayalo kokokia Kagala yabana magana takite ko badebia manzu Gaitu gata twende Aye la digato tere Aye la digato tere Eze aitone amoreme Eze aitone amoreme Wajani no mo botokonye Wajani no mo botokonye Abakenya rindi tene nato denge Abakenya rindi tene nato denge Abantu twenzi tene nato denge Abantu twenzi tene nato denge Kenya leito Eyo mwando O kanjani Amono marembe Ndoto jamo Sobraterane Alright, abara kabisa omwancho mutayide gachi ategere isano na mokora gachinsa isatu chibono mambe chinsa chia Africa ya mo chibono twakolirira litukolera ngo twarenge debate yabali bakoliye kerugo kyobo women repasse county ya Kisii na segesiki yabaikira ndoche bale batano ntobwate Donya Doris Aburi kurwa siki ya makia wiper koliye kerugo kyobo women repasse county ya Kisii ntobwate Julie Nyancha Manyamao kurwa Kenya National Congress omoske Rachel Otundo korwa Progressive Part of Kenya ntobwate agoro kwa Lucifela wali Eshua Bet nereno wale gaiga se studio at the same time ntobwate omoswati Vicky Onderi wonse na bara gaiga se studio togochigo chaka asobwango sana asengencho yechinsa Vicky Onderi aleke amagia the New Democrat yes asanteni sana omwancho motari togochigo chaka asobwango sana asengencho yebiro naende lero shughuli nechi nyinge alitangani ngwa kambi yamono sana ase abashimiwa konyora bebiro bino gochaga igase studio asengencho kerokende yoko motebi mumenyi bwe county ya Kisii nga kerokende kerwo orachorwa kwa bomo women rep ninki ogochikomokorera nataka tochaka sobwango omwancho motegereri kera mwishimiwa arachikweride kaibere ase ogokwana korengana nilibagali lya konyora ekero tugochia kogenderera nginchinga bino yo nakati tochaka sobwango no mwishimiwa Donya Doris Aburi erinde akora introduction yae naende atotebinga kerokende ningi yekoera ataide kuri yekero kyobo women rep ase county ya Kisii ngeomba uchukue mic mheshimiwa asanteni sana litangani karate karakone motegereri naende otoe sababu kerokende kogero kuri yekero kyobo women rep ase county ya Kisii mbia mono omoralia samalita buna wate bankoro kwa Donya Doris Aburi inde wiper party lakini inde team Simba asomo governor Simba ngochindo kwa tebi reason na tebegoro yo mo governor no mo senator Richard na inchebune women rep Donya nimbate abana babere igonyuwire nyari bali ngasoka bonchari oisokoligeria kona mate na ndu chikongali baga na otole no mugakone na nko ba in solidarity
akoruku kaka William Siatandi no moraliare nere na baguchiko bakwane nimbate degree asa mangana communication na public relations. Main reason ntaite kurigie kiroge kiga kia bangine korona bakwanire abagusi mwensipi motegererete Kisii FM enkayo mugusi role yo woman rep no gukora representation kwa manya gukora oversight na legislation gwetia machiko tuise gukora kwirende gukora as per the constitution na bakonyora abantu baito banyolire services chiria batagete mbia mono. Asante sana mwancho mutegereri oyo akoro kwa Donya Doris Aburi. Twende ase Julie Nyanchamanya mao. Umushimia ngeko kuriye kero kyo bogwimenere pase county ya Kisii. Asante sana umwanchia umutegereri nando umwanchwa umurigereri oyo nere Julie Nyanchama nyamao okubori kero kyo bo women rep wetere kiama gya Kenya National Congress Party ekebunguo igonde na bana babere no mugakone igonsomete ngakore degree in nursing ngakora masters in obstetric nursing na bono ngokora nde PhD in clinical research. Igonko borie kerogeke egere nkonya abantu baito abo bara abantu bari babwater oborema abangina evijana nekenyorogete kwa jumla wetani okubarigeri muno munyagitari bwabangina nabana bake narorere ntore no boremeru kwikere bintu ao okuba yobo boru wechibesa igo anene mono nkorigererio bakoririo byesinyagitari cheito egere toteme gutanga makweri era nyari gutangeka wetani abu abantu banyore chibesa bakore biasara baragere buya bamenye buya basomia abana nande banyare konyora chigasi ese evijana byetu byachire skuru nonye mbiribita bwati masakara kero monta akore biasara egere tunyare kwegendere mneke. Asante sana umushimiwa Julie Nyanchama. Tio tumanyole umushimiwa Rachel Otundo. Ngeko umushimiwa kuriye kero kyo bogwimerera pase county ya Kisii. Nchinkuru kwa umushimiwa Raeli Otundo igo nkuru nyaribari nande igonde value by profession nasomete University of Nairobi ngakora land economics in Kalikuse Ministry ya lands una district lands officer nande value for many years kairana kwenda gukora private practice ngachanga sawa siasa nkamumwa na siasa nkarariye kirugo kirona kyo wa MP nani ngachangaliye kirugo kyo bugavana. In the process yukuliye kirugo kyo bugavana, one of the gubernatorial candidates akaguli running mate yane, and in the process nalina soete kirugo kyo women rep na ande papa single gili kirugo kyo women rep usikirugo kindigions ise papa siyo serve abana inchi baitu abana inchi batete services batete politicians baba represent baba konye asukubanga bintu byabo within the country and the county, and that is the reason why I think because I believe nimbwate again to get an enchantment there is value I can add asuku sawa abantu betu wa Kisii county. Akero kenda seze chiseke ndeme rongeta tu mushimiwa Rachel Otundo. Ekero omo running mate ya rueto ingi kiagerete nkwali mo ngao singe njomo tegereri. I was given a short time kuligyo ngao nega sika padi tinamonyora ikabega sienkong nande ke oro mukungu konyole running mate wangu ekobega sienkong nande unalgo tabundi running mate or within the party, so one party ito singe ncherenke ibwata abantu bake ikaba difficult konyora umuntu urabe running mate nande ubwate degree nande qualified, so ikabega sienkong, and that is the reason why had to change ngende kirugo kyobo women. Asante sana mheshimiwa Rachel Otundo. Tutamonyole mheshimiwa Lucifela wali kero kero mheshimiwa enki kwera utagete koba umo women repase county ya Kisii mwaka yo 2022 biamono moralia siribaga asabanchwa bategereri elieta nguru Lucifela wali gatoi omongine shua pet igo ndo mwalimu by profession omwalimu P1 teacher igo nkoliye kero ke sababu encheno mukungu litangani goikobo mukungu mago kelia elia kabere ngende ndo sirichi ko parliament likwegerera abakungu, that is representation and legislation imanya kuruororo inchi chega iganka
toikaranse n'abantu kiagera ntomaete emechando tobwate Kisii being that inche no mwalimu naberire gisukuru narorire emechando ero nkaga iga narorire ngikero muna bona abantu baito ba deviated from the social norm tarore gose ntobwaterana n'abantu bande torosi rehabilitation center torosi rescue center torosi home cares egere abantu baria babwate emechando bakonyeke na kubwamo n'abantu bamete no barema ninkolete a degree as a people living with disability ni manya bunanko ba handle because they are in that docket ya marginalized. Asante sana mheshimiwa Lusfela. Tigato manyore mheshimiwa Vicky Onderi. Kieko erode de koba omugwimerere pase county ya Kisii. Abagusiba mintase mwabeta mwensi kuruguru mpaka diaspora na abakwandi bwa kirebia asama leta nkuru kubiki nyaboko Onderi echararani bamanyete igo nande inkoborekero kyo women rep abagusiba minto egere nyare ko bakonya abantu ba minto babwato botako bongi ncho botaka na bunte tekura rusi gente kitangani ni somete inkolete my diploma in social work from the University of Nairobi ngakora degree in environment in sociology and tourism. I double majored in my degree the University of Nairobi. Ngakora masters in the University of Nairobi in environmental management. Ngakora my postgraduate diploma from the University of Germany, Dresden. Ngakora course ya e-waste management from the University of Northampton University in Britain. Bonoiga, I'm doing the e-waste management course ntete kwanza ya PhD bonoiga because that's what I'm doing currently. Again to gekogera nkoborie keroge kikyo women rep nande ninyomire mbwata abana batatu. Omwana no monene bonds they are footballers on Sunday inko andare ngumbu because ko chinde cha Talent Academy Portugal kwa kumupira. No munyaruka masters ya bonegare ase university ya Kabarak the third year akora business management kuchikumanage biashara. No yombo mwele nerale Machakos High School. Nerno footballer next year kwenda Britain wako mpira bona Talent Academy chiringo chiko chaka already na chakire because nimbate networks globally inasemeyemo na bona igento ikora nkobori chikura chobo women rep abantu baito bachandikire na especially mono mono igento kya mbegete ni market yichi product chito ntubwati market ya matoke dudus ntubwati market ya avocado abangina baito bachandikite kero kwenda Nairobi bakumbona gaki nkonyengo litokeri ongoneri mbabwati na ndo buyangu chitore kweresera na aligirie market na banyoreire. Asante sana Vicky Onderi mwacho motegereri inyoranga nigo togenderete ni chinkwana cha mase ya mwana bali bakurigie kerogo kyo women pase county ya Kisii nigo tote kwanda ya mase ya mwika se Donya Doris Aburi omishimiwa Donya Doris Aburi ekerogo kyo women rep kya leto tukubwatekana na 2/3 gender rule na kere county ge gutwara umuswati yomo aye gotegete koba women rep pase county ya Kisii ngakiura chigutumike keroge kelio kwane kinga omumenyi bwe county ya Kisii anene mono abaswati n'abana banyaruka bakonyekire mbuya mono ekeroge kega abali bage chagete 2013 asobo women repare koroko Mary Saliotara mbachite baka debate parliament bakaigu funds chiriba etu chi affirmative action yuko chiarengement gokonya nonya nabangina bali babwate ebyombe abantu bali vulnerable totebe living with disability nonya gekonyarekana nabo women through that fund bago supply sanitary towels uchi asabana baito bari school. Why am I saying that? Okonyora end month abana biseke mbali kogenda school mwebori tari konyara wa afford asibali bakuru micheme taka sanitary towel chibese china nabo cha ekerogo soki ukwa wachete. That was the purpose. Omongine kerale empowered igote minute omongina ga egoborai nyomba bona ache korulio mogakoye omongina ga empowered ache gokonya bono chibese chiga chisoko ba distributed fairly asebiombe abangina banyore tigangote ebiombe have helped so many people na bikumachikoba musio circles because you borrow you return tiago konya ku elevate your businesses. Lastly obeliogi liomongina goko igwege ntongerege ko heart omongina. For example, I'm married in a certain place na aseligu kwaba nayo kobo mutanga ni kobe rescue yo montori because lore capable
yogo kole yente even na communicating to the chiefs mobatebi ngo bwati nganeri ekagero mungino li no asoge to muchori na rolire kago seru such things that affect women and our girl child na binda abeli ogiri nene sana ngutura ekara na mention yo mugavano itona Simba na mutebi Simba koleke ebintu mbira bagumanire totali gokora no wonder issue ya macheta nyakoba solved in Kisii County okoba teri under a docket yo omugumanire but you can make noise omugavana to amache. Okay, asante sana mheshimiwa Donya Doris Aburi. Mheshimiwa Julie Nyanchama, the same question. Asante sana Dudus. This word edire 1/3 gender, 32/3 gender, 1/3 gender representation. Chete egere ebeke erosie gap erigererina kare abasubati abange mbare gwika bunge. Igobono 1/3 gender representation egacha abasubati batoke bunge barosia machiko anene mono ari akorigeria abana abaiseke na abangina. Nanda kwegerera abantu abande, people living with disability, other vulnerable groups mna abana chintakana, mune vijana na abantu banga mnabo. Ekaro korigereri 1/3 gender representation igego temanande koremia basubati na guchibosi nonyembara umbababarai nande igego tema korigereri na bantu bange babe trend banarobura ineritora tora basubati abange bagotoka bunge egere amangana ya basubati na bantu bare vulnerable na bantu bari babwate disabilities amangana abarigererigo. Asante sana mheshimiwa Julie. Mheshimiwa Recho Tundo kero kende inkira chiko kora singi choko ne kinga anene mona basubati nabana banyaruka ngo konyu bare gwetera a docket ya uno mu women rep as a county ya Kisii in case kogo chiko chorwa Jumaine gocha. Yes, ntara answer that question. If I go to 2/3 gender rule, ya begi tuoro asengencho chi society chinde muna Kisii community yere very patriarchal. Bangina batanya go chorwa since independence kuri chikerugo kindigons apart from nominations. So kia begi tuoro so that this abangina ba batuke bale bunge elinde babeke interests cha bangina. Kero tukubeka abasacha boka ngana ubaterenete abantu bonsi a section eri take over represented. So abangina barororo purpose of it no could represent our people. Ntagete gotabanga mune nchencha orukirugo kyo women rep. One of the things no kwenda bunge rosi amachika ye arakonye amachika ina ndu konya ligereri orego sengo take care of the interests chiabangina politically interests chiabangina in terms ni nchira bamenyete abantu ba disability ntubwate na abana baitu na abana baita baisiki nabangina ngwetera bale imichande menge sana goikobe voice eliogi liyo munyonge bwensi muntu ndi bwensi oli munyonge atakama ni widowa ubwente kobe voice ya muna bangina ngwetera bale imichande menge sana muna mangana mali maye kera batigiru widows ngwetera bale a lot of problems at the same time abangina batagete kwegendera kibiashara and the only way to kubakonya nekero tukutumia chibasi cha affirmative fund ko make sure to distribute buya sigende all the parts ndichikonya bangina na ndi tolengeria bana baita baisike baroro bale unable to get even sanitary towels. Mheshimiwa Recho Tundo because of time as each second yemerongevere obo kolekana bwabere gati ya 1/3 gender rule na 2/3 gender rule. So can you put it clear? Is it 2/3 gender rule or is 1/3 gender rule? It is 2/3 gender rule. Right, that is very correct. Yes. So Mheshimiwa Julie, it is 2/3 gender rule. Asante sana. Mheshimiwa Eshuabet asobo ngomono kero kende tima itinga ngakira chikutumike kero kyo kyo women rep kone kingo mwana munyaruka no muswati kwa jumla okonyirwa sinchira ya bene kigimande ni mona se county ya Kisii. Mbia mana Dudus ngochorwa buno women rep ege ruge keiga igongo chiko getumia ko make sure umwana umwise konyolire oboene bwaye ncheno mwalimu Jiskuru jiringo bera abana baisike no baro abana bandi bakonyolera abana nyumba kera banyoleira abana nyumba baba declared useless lakini buno women rep abana aba nindi yenchera bakonyolera skuru kiagara asa union ntu achake skuru ya Nairobi asa abana baba koirwa baro baligeri guchike ateka chialenda abana bali babo na baro baira ni skuru basoma kera baira ni skuru basoma finally abago chakoba
economically productive in the society. Na inde school which mainstream school sikara bagwira ni gororo there is that stigma. So to avoid this stigma ninteme korora mngamba nyore initiation ya Kisii iga bakogenda egento gia kabere nche no muboraka na arorire buna baboraka bange baguchandika nche buna nde iga kana ariko ligeta itoriti yana yo bulimo I went through hell lakini rende senge njondo mukungu gwete nenere simba ona atenenete ngateba guikanyora bwene bwana na ndekere nabanyora the same way nanyora to bwene bwana nero nguchigotenena abangi nababande bambuye kaine baboraka abangi nabali bali marginalized abangi nabali batali kwenyara nabaro banyora bwene babo. Above that chibesa njiro chi affirmative ni make sure ngabangi nabanyorire chibesa chia sebyombe byabo na ende mbasomi about table banking because in most cases bako kole biashara byabo bako beka chibesa chibengi chiabali chibesa ekyo chikonye kona changa cha service charge bono mbataka iri basomi ku table banking yagara beka chibesa chiabo chiaroted within them chiarosia faida ye chikorosia na ndiye ira nesibale yaba benefit. Asante sana mheshimiwa Shwabet asengencho yebirengerere byawo gochase omumenyi bwe county ya Kisii. Mheshimiwa Vicky Onderi suppose wachori kwa women rep county ya Kisii akira chigutumike gerwe kebo women rep kwa kingo mwana munyaruka no muswat kwa jumla gokonyeka mbia mono duduse ritangani oba mwana munyaruka na nkonyora roba ko mutura chakira na kira amatuka ya ikire tari konyara kwenda skuru ikire kigente kene kwanza na nyora gusiga iga mbabu atipi bono mweta konyora singe njitabu ati inchira buna bono chisantal towel echinko iguno through the schools ba konyora nchirgo ikira abantu bange because abantu na bange igente kitangani kuchikokora kerokyo na nansira gokora factory ngo chikoleta ya santal towels already tuanzira gokora na Monica Kibaki na abantu ku US Buganda we were told twatete konyereta Kenya tukatebwa mwana KEBS we are working on that so bono iga no entarach kora ninje ndareta nkurangeri nyuma tutareka chikure chumaine chiskuru angibire iga ninje ngire santal towels already go nansire gokora igento kende abana banyarukamba chandikete nabangina kwa jumuraga igento nguchikuba konya nago tebi igento gitusumbwete bottom line no botaka obotaka na buntete kurusi no botaka ko borusi no ko twara cottage industries echitoko chiko chaka already na chakire no maite nimbate lab nyamataro ya matoke na kwereza ekana ngokore lab yarenge 10 years ntobwa ati abantu abakwira na aligirie market nkwarango etabwete round no musubati na ndatara enda na banda achemurete gaiga umwambassador Greece oitu anyorire market ku Kenya house in Greece tuamanyire nkoreta tole factory ye wainari already nkwaranto na leta basongo kuru Greece the biggest university in Greece chibesa konyora funding kuru ngumbu chibesa Kenya cyo kanchigwe sana ntongaina na bono inkoreta ndi chibesa cha European Union bono gose kwamba uringo tebile kicho konya banyi yes nature rani ule ndio wakwende kule sanitary towels yes kwa iresti school bwango iga ne role yo women repoira sanitary towels school go sino ko ane serikali ya ile chitaji nchisa ini umwana uminto abana buna tukukwana igana eta round ekina kibare ko mburi nchigo isana serikali yo kate konyara engo chigotumeka chirinko nyora ne chingo chikorusisiko ne chinansire na ande gento ngo korano ko beke factory eriga egera to wakine serikali no meto tambe chengo implement before ne serikali I will continue doing it already I've started and that's why I'm saying mbuya naro kutwara tebana nkiwa korire egere koro kina kino chikunyara ko korire asante sana liso lingo chelele baadaye tikatogenda so mheshimiwa Donya Doris Saburi kerokene mheshimiwa Doris kerokende twarorire aba women rep babende wacha kabya sana se ukwerera una devolution ya chage there is now 10 years down the line togachaka na Sali Otara togacha se Janet Ongera oyo yo to invite tiara kintanya litigocha ntuma sababu ikera tara respond wikabona timetinga kolengana nemirimo yo mu women rep ya koliru boikeranu ku devolution ya chaka according to amangana nkoigwa abangina bagote badudus abangina mba contributed 700 shillings bagate buchibese chibale bunanko yulende chibese chibale ngigo chigo chibeka bachake ko earn a profit which they complained bakoreteki baiberetu aya ko wait around kwanyora toigure rep cases office yo woman rep na babago kogamba na DCI batwale special wing aseketiarech ekero mwana beire rept DCI ba investigate omwana uli onyora haki lakini husi abana bange bako ba rept mbali konyora haki
gokoba kwambuli dudu zina kikorugesa kwirenda affirmative yecha nekiruge kyabangina banyolire haki aya abande mbali banyolire amabuli weta buno gonchokana na chichiro, but we should pray to God egento kebe sustainable kebe long term amabuli alingo charagota naenda wear out aya onyendiri abana bakonyegete to the maximum otango issue ye viki nabangina baminto bon speaker ga bayiresire yechi sanitary towel toigure nga bakonyiru igo onye bakonyiru according to me na seke wangegeke aya no mungine kera iru oboraiboli na bwenere tabe eliogiri abangina. I looked at a market Gladys wanga korete abangina bali bare koneri gali chinsemo cha Homa Bay mbate bete now they are at a suitable place bakonyara okolera businesses chabo. So to me it has not been up to 30%. Okay, asante sana mheshimiwa Doris Donya Aburi. Tutoka so mheshimiwa Julie Nyanchama. Devolution ya Chagre 10 years ya elire tuwarorire aba women republic yale bagukora ibipindi byabo timanyeti gosaye kwarorenga korengana nekiruge kyo women republic mo yakorirwe. Asante sana Dudus. Ese miaka 10 baada abantu ebagotubori negasio mo women rep nereri. Igo bado bantu mbararora ekiruge kyo women rep egasia bonereri. Nare gosabe somo evo wancha ririti nyare ti correspond ese ngakingo chigotumeka chibesa cha affirmative action fund. Muno yo menta kwanaga we have got rape cases estinga kichabono abana bange bari bagutacherwinse ebakongentu. Mheshimiwa Julie asengenjo for the interest of time. Ikega kero mondara guchinga kicha ukwandire gentekyo. Ti ankwanere boneke kwantevi. Thank you so much. You have 1 minute. Thank you. Igobono bangina bange mbararra obuya bwekero kibo women rep. Ebintu bidi bitakeire gokoru onye na machiko oversight bako participate actively sechigasie ekyo echichibwente gokoru naba women rep. Wetani abwe samangane okodigereri okwegerera abana basubati nabangina nabantu babwate disability nabantu bare vulnerable bado ntorarana twaikire keronge kedito gwancherana negasia korubuya. Asante. Okay, asante sana mheshimiwa Julie Nyanchama. Tona so mheshimiwa Rael Otundo. Kerokende devolution tuwarorere buna ya kolire miremo koru 2013 bona ngo chitoleka korobo choli bwa 2022 suppose ya ebono kerokende no momenyi bwe account ya Kisii kwaligere bine binde bya koleru no tebenga ekero kyobo women rep ya konyire omumenyi bwe account ya Kisii anene mono umwana umunyaruka nabasubati litangani kabisa ekero kyobo women rep igasi ya gokoru ere social. So commercial egasi you get a bit difficult, unlike Kerugo Kyoba MP. But what I can say is that a woman rep omonyene tanya koba bose bali babero baraba accountable and transparent. But we are okay exactly what they have done all this time. Igo tingunyara koteba really how much they have done. Lakini intagete koteba nga abantu muna oyo minto mheshimiwa Julia teba abantu bakubulinge gasi Kerugo Kyobo women rep nearly. And that is the reason why tutaite corona energy bill ntoraraba bali baito bagusige ga participate bunge babike bill chirichiko cha chikokonya aidha bangina bana baiseke nabantu bandi bali vulnerable ntoraraba bill si chikoroswa at the same time ntoraraba ko oversight unabona bangina nkomunyoki kubali igega chichiro gweta kwanyora at the same time abantu kuchandika bara abanga bange turikorera kuse kokonyi bali because at the inchemuna incherecho ninde activist ya Gusi Governance Watch gona konyora iga tinga kicintambekera abantu bakomunyoki wa town higa ebyasara na kyangu imichando bakonyora bangi bagochesende. So at the end of the day twali kubakwanira twari osembanyale kokonya oversight into twali kokora instead yabayiga bakokora ntukanyanga problem nesinginje bakochoru from one party bachoru mne team ekira abantu bakochoru mne team from one party omuntu agosinyikubolia oli utangene ki abako muna abana bandamo at the end of the day te kotokonya, in which case we are telling the people of Kisii County bachora abantu from different parties. Governor ne deputy ne senator ne women rep na liye woman rep ne senator bakubwatira na aba MC babeka governor on check ilinde baba able kubulia maswali. So inje ngote aba wana Eva shall be given ane segasi iyo
togoteba what we need is accountability and transparent nerira nyal koroke nki akor into nchema to amna bono mheshimiwa Janet akorire manyitenda aketebe ne nyombe ya agenda bacha kuigora nero manyite kiara nero yabe kutenene. The rest of the things we have not done tora manyanga barabi bana bali vulnerable offense bare baetu chibasari, the record is not there. Asante sana mheshimiwa Rachel Otundo. Mheshimiwa Shwabet, kerakende kerokuliria devolution kuria chagede 2013, this is now 2022, 10 years ya alire kerokende noroche kende gya kolirwe oratebe nga senaro gochigo chakera in case ochor kobomo women represent county ya Kisii. Ontagete biamana sana dudus ontagete kujiunga na mwenzangu Rachel yo watabire nga ekerugo kyo bugwimene pekere socio tokonyara komesha buye gasi umuntu akolire lakini onyendiria nyari kaneta bagwimene rep aba baiche bakore public participation batoboli una bakungu kiagara nintu abakungu ekerugo ne kiaito batoboli nga in your ward inki ketakeire gokora to participate kanga bono ntubwate bintu togotebanga ward get monyerero ya etweke pass central ya etweke Masige West ya etweke Masimba ya etweke bono igotori plank egento gioka na rorire gusenda atebe una merio tara na chiete parliament akarwanirira na abandi bali barengo ikagera ekirugo gia affirmative gikae guchibesa kiagara nchi arengo there were no funds allocated lakini era na arwanete akaleta chibesa icho after chibesa ichi chiacha ntuanya kumanya ngichi gokora apart from nyombe na rithima tinga nyombe ne chibesa ichi agachete because na bako nyori chirwete asanga ese donation ye ngao one chichinde chigo chakatiga igachia chia bangina ntomanye tinonya nire ngachire ntori gotebigwo maetega kokorera abante gasi batebi nga chibesa chene chiacha tenjinga naiga inkechi achira nkechi akolireke negichi akolireke and then egento kene ndagete goteba muna bono kurwanirira abana banyaruka dudu sinje no mwalimu abana ngo babareped in schools ninje naimukirie chikumwenana kogenda buna bono bori abantu begesa ninje ngwake simi na abatebi gento gete kiabaira asegete kura egera abana bali mbatu bererunze kwanyoro mugumandira maybe tali yawe maybe gakale so busy elsewhere kiagara nande abakungu na abana aba konyorole baitiru domestic violence nero lakini ntobugati none nyombe stoko genda kwirera toteba ni mechando yaito ego short na ko gotange kero kyo torara bwaita bwaye buya tinda arara. Thank you so much. Just 1 minute ntu agenda iskanto iskotole ngoboli tole chikura igoto kumera abantu batatebi nga ikaransa motosomi chikule jitoko bagerekero kyo bugumene rebik mogo chikokora esababu nonye na abantu wananchi wengine awachaona the benefit yo bugumene repasike kerebosio atigato mesana comment in time asing encho ebirongo genda birande I know some of you ngo enda muri function tinde mheshimiwa Vicky gerokende kero kuligereria mangana ya devolution buna chagete kero kyo bugumene rep na kiarete tume tuarorire chitamu bere chikwera aba women babe abagose abaswati babere bakolire kerogeke ine nkyo ratebe mere munere yakolirwe kerokende oratebe nga asinaro rachigo chakera gose you are going to start from zero biamono mwana minto batemire anti yato bakire biamono ase batemire meri buna abana ba minto bateba gaigana ki na temete besa nchi arengo bakarwanira chigacha na ande na gorete some machines nke na roche igabo group ya monere na roche ya value edition igona temete no yondo minto kuruku mheshimiwa Janet ongera nere abagusiba muchorete na ndito gotena kito sikabara ibaito bali baro na temete asa kolire ri swali eri urire burunge asere kuiraniria na abu bali gasi bakolire inje buna bana nje ngubatera na ba minto ntware nyombe ya igorwa no twaringe twensi tokonye igora ya gender based violence no igoro nkwaru chinto abate meeting na pia Susan aria bogetutu na nyari bali igora mangana gender based violence na ekemo kiange chitigura gender based na nyoto musubati oyomo unachiro koboko no mugako akina ndikora ate abantu amituna akikero mungi nako gechiri kakite ko nacho muntu okoboko kakyu uyo no mwana bwo muntu ekini uburoba nene sana kwa muna chiro koboko mungi ibono tabwati na guchikorigeria abana ali mwaratiganire ngajya guchi ngajya bingwarere bigochi ubuno buroba no ogotigo muntu omenyete no buro throughout gorende mbia tukura mwakera abeke nyomberia lakini nonyonye bekire bakoretwo sustainability neki nguchikubaragerio regento kende na kitoko boria ekero baguchi akwenda guchikuragerio to me that's why I come down at banaki we need income generating activities mbinto kibaguchikokora bike chibese cha affirmative action tubabeke chi group chiri babwate ntuba cha chibe interest tubarosi buna bono igekero na 2017 na rose 6 cooperative chomo gusi chiguchiko form a union ekero nturi chikuba ekero nguchikuba chibese because we need ndreta gokora ekero nguchikuba ebintu ebiga egento twanyora no ene market ntugwati structured
given from the government a structured market. So iketu chokora structured market unabona tu ansete na kuchi tukwa kitone chikato kinechi SDA because to arosil policies ega asio women rep no ko parliament koros policies chiko konya abantu abaiga to arosil those policies to arosil those cabinet memos cheti kunechi minister chikonya abantu ababaito na kibago to tebe bintu bire realistic to tingo no tebe bintu bitambe bitarochi kaini. Okay, asante sana mheshimiwa Vicky. Yes. Asinge nchie biro yatoenda so mheshimiwa Donya Doris Aburi. Mheshimiwa Donya Doris Aburi egazio mu women representative go somo women rep no ko represent abasubati n'abana banyaruka se bunge korosia machiko nabo igo kolega cia oversight ngaki ogochigo tumeka emereme yelio kwene kinga abanyaruka n'abasubati ase county ya Kisii banyorire ehaki yabo. Oise kurigereria ase posters chane nindigete gari Donya Doris Aburi eliogirio mugusi. What does that mean? Okoba eliogi ase bali batali konyara otebe mechandeli babwate you represent them eliogi liabangina. Chibase chirichi affirmative chihocha. We have 9 constituencies. As per last time yakerana aboliti diriba chagete chiarenge 7 million per constituency. Chigacha chikaba 9 million. Okoba lende batari koba clear on how much is given. It's between 7 and 9 million per constituency. Onye chibase chichire 9 million per constituency. Oko make sure kero montonyolire haki yaye. Ekero togo tere national anthem. Aria senari bagoteba haki wengao na mlinzi. Tiakero montanyore haki yaye. Fair representation na justice be served to all. Komenta nayo anto bata bantu people living with disabilities. Mbeli ogiri abantu babate disabilities. At least watu wali mikutano na barabu kwa babuli. What do you go through? Kosoise ko tibonga omutino osomonto tari konyara gukwa na limbama abantu babemba yo bako represent bako konya abantu babate disabilities. Believe you me ebako koleru obobe na abantu abayigamba komanyigo. It is good no nyine MCA kirikire sitting. Make friendship with these MCAs. Bako tebye mechandera se binyoro. We have 45 wards. Ayebune woman rep to kumanya kirege ntokega enderete. On top of that, have good relationship na ba chief. Ebintu abiko be binyoro ibiko ba reported as aba chief. Yugo na boko nyara komanye mechandelia bangina babwate. So I will have a good relationship with MCS na ba chief, even schools komanya what girls women go through. Asante sana mheshimiwa. Asante sana mheshimiwa Donya Doris Aburi. Tetona so mheshimiwa Julie Nyanchama. Wachodu koba umugwimene rep no matemire mu umugwimene rep no ko represent abasubati n'abana banyoroka se bunge ko kolega cia oversight na kolega linga kia machika korosigo. Akira chigutumeka embinu bune yikwana kinga abasubati n'abanyoroka ngonyora bali haki yabo. Igongo chikorigererina essence ya representation, oversight, legislation and budgeting. Eyuchire function umugwimene rep akokwanera. Igongo chikorigererina ekere budget egweti kumuna bona ego yomitate ba we have about 7 million per constituency. Muno mo women rep twetirichi korigo tebana county nene ne chibese chimentu na ria abantu abange barekeru. Egento gya kabere eso gwetia machiko bunge. Nche muno mo women representative egento nkorera. Egente getanga no gwetirichi korigereri abana bari bagutacherwinse nande bangentu. Nande gwetani abo bari bagotachirunse bamenya richikondiga neririe tigugabu egere kina kigiachire police gose mondo ka reportiri twanyore etime ngao egokebwati ndonyora nande no mwana ori no mwibori ori oyo chandegete na ubagotara police ritukorigima nande yatukane kineki ngeikwenda ndonsi baikonyora haki yabo ekende nkorigereri ese representation nindigererina andonsi nebese county government ito 1/3 gender rule ose 2/3 gender rule imwateba ebe applied esa aba minister bakwego aba minister basubati mbarenga ese chi director basubati mbarenga is like you're not sure of the 2/3 gender rule. No, I'm so sure. Because ineli chiko ligote botari ende kintu tali ntu abeka. It's like you're not sure of it. No, I'm very much sure of it. 2/3 gender rule igongo chikorigeri na representation at all levels.
egere tonyare gutwara gento gerigi gokorukuna equality and equity at all levels ebina byo bintu ngo chikorigereri trickling from kurwese national government to the county government, so even at the ward level echikorukoru ese serikali ya igoro mpaka ese county government mpaka ese chi ward. Na the 2/3 gender rule has been applied everywhere. Asante sana Mheshimiwa Julie yakoro kwa Mheshimiwa Julie Nyanchamanya Mao. Mheshimiwa Rael Otundo, the same question. Come again. Okay. Kubwata kana nemere moyo mu women rep ase bunge no kwenda ku represent abasubati n'abana banyaruka okore mirimo ya oversight na konenga lichi konkoro sigulire na kuligire linge budget alende kibiyasanga kichiko we kono nase ekiganje keliki affirmative na kigo kigutumeka ama ebintu byonse kwene kinga umunyaruka umwana na abo abasubati ase county ya Kisii ngonya bali hakia. Okay, as a representation, you go interests chabantu baino. You go understand your people, understand problems yabangi ba wetera, problems abaisike ba wetera, na problems wale mava wetera na bantu bandi bali vulnerable. Uchibuguli orindo o represent bunge such that a bunge asiba gwitema chikando once kwa make sure interest kwa nyere trime, whether an interest employment, interest in the quality time. Tukende tukukwanera chibili chi tukubeka bunge tubwente kubeka chibili bunge chiko tokonya muna bawo babegete bili ngiyanga wala maf babwena tukwakana tax ntubwente kuligere ligenteki about widows also na single parents toward single parents and widows na bara bumba bwente kwawa some reduction in terms of tax bagwakana because they are struggling alone. Chibili chintu tukwira bunge inchiri chiko make sure ngachiri kunyanyasa bakaba kungu bakuli siasa mnabona bakungu bakuli siasa kunyanyasa bale sana wanyanyo spy parties wanyanyaso in various ways na bara bumba bwente tumende kubeka machika bwente go to represent so that ntoko nyanyaso mnabona gusi a patriarchal society mukungu ndi bwense uchi kotema kuligi no ene kirugo ya mobera a big issue tutati kuligi even no any reason no any chibasa or something even money that can assist them. So tolgereli on the other hand we also want to see what can be done kiagara enchera yo konya banta bataka will work also with the national policy tutati kuligi mangana national policy in terms ya biashara ikiagara biashara ibina biro bitete ko korunsa iga utete kuri chibasa cha affirmative action insachi konya abantu abe biashara bigokora uyikorire ne biashara bigokora ukiana bora beka abantu na farming kwanya wale bintu byachiri kurusiko bire cheaper nabona magana y'ingoko for example kwanya ratiri kunyara ko bakonya so uyikorire international policy that works with our people egokonya abantu abaiga. Asante sana Mheshimiwa Rael Otundo, because of time utanisame toenda next year. So Mheshimiwa Eshuabet goso Mheshimiwa Lusfela Bwali kubwata kana nemere moyo mu women representative ase bunge akigo chiko tumeke likwane kinga basubati na bana banyaruka ngonyoro bali haki ase county ya Kisii. Mbiya mona dudos once more egroge garana kairu in parliament nindo che kiagara njino mukungu na eteire mejanda ya bakungu nindo che ngibagwetera nago tainje no mobora kani mata bana chinta kana ngibagwetera in my house nimbwato mwana omenya tane disability igoro che leave alone ko batwara abo nkiyo chigokora formula kiyo chigutumeka likwane kinga ngonyoro bali haki formula ngo chigutumeka neyo kobeka legislation mbeke bill ekoba defend ekoba ali baga banyole their rights ekiagara oisa kuligera limuna bana abantu bameta no balema of course imbaire reduction ye tax lakini ebintu mbire batakaire gutumia bana bana abantu bechi wheelchair abantu batakaire bale hearing impaired abantu emeuko okonyora tokogenda none chikanisa nonye nemisangirikano muntu tayo kubatebia kegenderete ebarobo saigo so nintake kobeke bill ekobakonya abangina buna bakungu baboraka igo bali boka you know kobo moboraka na korku ne disability koba a single parent in a disability because you are not complete nabo abeke bill era kogenda egere chikobegerera na barabu baruse ligu tax yonse pibuna abalemavu baruse mata malemavu igakorete gali busa ikara ko import na abakungu aba babora kabali baro baranyale ko import none gali busa ba import none tax na barabu batike gwakana. Mheshimiwa shwa beta second yemeronge biri cyuko gwatebire nga no chikurigire balia bara ababoraka muboraka ameto understanding ano musacho kwirere na mukae kero mukungu kwerega kuri kumutakano tima itinga ekerogeke entire community nga kumwegerero mukungu no mwana omunyaruka era toko muswati na muswati ukure musacho tegaire
na bana bwate na bamura does it mean to kumushughulikira in any way ngoshughulikira bale kiagara one sia kwererwa na tebanga onde bwensi ole single oyigale disabled kiagara tari complete so nonya na basaja bakwereire mbabwate mechando kiagara musaja mostly tari kumanya none sughulia sere so abasaja bana barabumba nkwegerera bale dudu stigango tendo kende nacha ku discover abasaja no batakere ko konyu muno rero musaja akobe kunso tiringu properly umukungwa kumwako kuranga gaki gwankolire musaja oyangita boire gogochiko gendo muchiko nyano musaja obekirense okonya koteba ngatiganda arunza nkondorole kinero gokongonto so nona basaja aba batakere ko roselwe appeal ekoba defend from domestic violence. Asante sana mheshimiwa Lucifela Bwali tigatwenda se mheshimiwa Vicky Onderi kwa irwe ekerwe kibo women rep ne bunge ya Kenya ore okora mangana representation oversight na mangana legislation na krosie budget kicho tumeke binte bikona kinga omumenyi bwe county ya Kisii yoro muswatu no mwana monyaruka banyorere haki na bagoka iru burayi bwao eyo egento nkora ngoche ground nkore egento ikuru kwa awareness creation capacity building and kubasomia na tokole public participation you know a county hospital the same umuntu karibu machoge ukaribu nchari and what have you babate different areas ya sebaruete and different needs that's why nkolete social work to chemba buri mboko nkimubwate because you know nyobwato bokongu amache uyoka bwato bokongu bonde mbori the same kuikomanya the problems the needs batagete public participation tokore gasi yamu ekero na manyire what are the issues manya kera nkwenda gali ko rosi ya machiko na already have been making it nindo seti US regulation chendo seti ati the Britain kanyarosi you give you already manyete inkaransi andole na chi issue mubwate especially issue inguchi korosi nandi kwanza ne yamangana echiro yebintu bito eyura nere itangani egere nchiko konye bintu biguchiga egento kende ne issue ya even amangana sports no na banyaruka na igumo team nera ya banyaruka ntubwate talent tutari guchi exploit ligere lyali bo nandi moinari abana ngumbu chi gold medal bagachete chinyomba abasubati esengencho bako konyo na leaders babo mheshimiwa Vicky Onderi ase second emerongevere yes ine korengana nemiremo yo mu women rep ikibesa kiri akonyora sike ganje kiri affirmative yes plus no mushara akonyora yes nero gutumika singinje yo gukora ibintu by'abanayi yes kibesa kigo isana gukora ibintu byo gotera kigo isana singinje I'm globally connected you know I'm a global consultant you know that one and no rochen koleta turi kuchikoteba naki utiga abana bachandegete ikiri nkoegwa ninkorere ibintu bina nagoteba kiri mete kiro na mangana value addition machines ibintu bina bichi gukora ekingo korande lakini tingi chikotegerera na kibesa ichuka na kingo kuchikokorera nakiye kogera noegwa abachumbe buna bono mete abantu bakora aserwa umuntu guchikora enda bunge oteba kiri araserete tiganda irani eyine yari hatusumbuire kwanza tutagete to empower abantu baito batware kibesa emyuko yabo omwana omuntu yes igo nandigas ndicho na gote na kibaga European Union we can't collect kibesa na 1.6 billion cha European Union on US management so I have experience on that and I'll continue doing that. Asante sana mheshimiwa Vicky Onderi echararani kweli jideka chiko enda kugenda gwoka aiga yote kwera so mheshimiwa Donya Dori Saburi timanye tinga kerokende representation ya abasubati n'abana banyaruka bono igato bwate 47 counties county ya Kisii usakolire population ya nene sana n'abasubati n'abange n'abana banyaruka n'abange sana. Do you think agati each county chinde do you think the 2/3 cy'abasubati ababekira se bunge neisa ine ko represent abasubati n'abana banyaruka te yoritangani egenda Kisii County Assembly? I'm told there is only one lady ocholire buna MCA. That is zero representation. Or again to actually to benefit nekero gokia bangena. Ambapo nyole buya 2013 there are men bachiete ko boli. Ntoboli na into ekero gekyo. Kere stated for women na and still abakakangote babare na into tegato cheto wegeto yake. Kia bagaka igo bado representation teyo etogo benefit through nominations egento yako garaba subati abange baba Kisii County Assembly even in the national government and the Senate is because of the free nominations ne kitota irere birogo noro chabono buna into toko boli number 1 nonye nabange nabaito toko boli na barabu birogo okonyora omuntu ogochakere propaganda to irabade kirugekyo fellow women inche oisokolige lidudus
koruna chagete kuboli kero kya bangina. I've never attacked any woman. Inyi saransa sentebe mungino yota sogeti. There are several reasons chiragero mungina arubuoye abanda bagaka babo bakuru omuntu go judge ngabono tokoteba donya tabwati mugaka bantu mbako mwakura abu still bado ni fellow women. Bono we have that challenge gogo chiko otarake osedi tukelio beke yanga mesiebe ase yange ndeons ebakotebo olitari ko beka yanga bya liko muntu akoligereri obongo bo muntu oyo gago chakwira chikurangi agotokorera baja kakoteba oyo gagingerete tuki oyo gabochole togoto na gotoko tali korokugo cha gukwana parliament is your brain abande bateba taranyora bana bange bunenche asenali bagoteba tutagito umungino monene magego umungino monene tali umuntu omoke so tu Obama igabeto mo president atariato muboru wa America. So we are really judged harshly, but nevertheless we are on. Asante sana mheshimiwa Donya Doris Aburi. I don't know that the size. Timati go say obonene bu montongo mata bole ase amangana leadership. Not that it is a rhetorical question. Timati go obonene bumo go someone to kobo monene timati go sen komader anything ikera twarorire abarai baraba ke bagokora emirimo yabo obo ikeranu. So sometimes na bako ba tricky ke second domine. Mheshimiwa Julie Nyanchama timaitenga kurashi gokora emirimo yabo sekero kurigereria ase amangana ya representation bono iga the two-third gender rule abasubati abambaye saina ase bunge kero kende ko represent amangana ya basubati nabana banyaruka basubati abambaye saini ase bunge lakini baria bake baro bado ntorara bago chamo kwegerera basubati bamwa because rasma tumanye ne serikali nkorosi gwere ne budget ebine biroga abantu bairu batarabore rikura egera tonyore representation muna basubati abwa bake bache riru baro bado mbari gukwanera umusubati esedi ogirie igoro igobono okugana inkoro bamenta abange nabo barime bakorega siekorekana nari abantu bararemena abasubati ndoche echoki yoburai anene political leadership ya basoire. Okay. Asante sana mheshimiwa Julie asinge nchoko bo mwenge mheshimiwa Rail Otundo. Representation yaba ngina nabana banyaruka neisa ina se bunge onye tesa ni what will you do kwa yakolesane kero in case wacholi ko bo women repase county ya Kisii litangante to gote baiga se county ya Kisii representation ase bunge neisa ine because we have 2/3 gender rule lakini yentonkelinga abachorire what value are they adding ikiana barobo bwento ko chorwa ilindi ba represent bakonye women rep ko represent the vulnerable na ko represent interests chumukungu no mwana mwiseke lakini at the end of the day kwa yenda ba ko ndororo babe biparaka byabagaka bari elected barororo so at the end of the day ba koraga so we want to up our game the next time nane ko chora abantu for nomination election yes they should be able to be able to add value. Number 2 Kisii county government look at the top leadership chakire governor chakire deputy governor into minority into majority into speaker deputy speaker chairman of the board name them all they are all men in fact top seats che county nabagaka bukabaro the women are not represented also go with director abagaka no baraba abiroge bi appointments okonyora abagaka no barabange abange nabale very few so which means mbarabwa 2/3 gender rule so nchenko bamuno mungine woman rep will ensure ngatu wabwatiri bake governor yenta ko koraba kabale bako ba elected mbaraba ko borro to ensure nga 2/3 gender rule is taken care of in those areas iganya ntoko genda igo there is no way we are going to help our people and there is no way woman rep ekoborro kiagere gasi ayi go tekoretik igo teyo ikiana went kulera for those who are not there. I want to add in the national in the National Assembly. I want to add that we want to keep on moving since independence into MP. We want to look for ways how will these women be empowered and something must be done on a bill it's a bill running mate even for a woman you could give no governor could running mate is like hell
Asante sana mheshimiwa. Asante sana mheshimiwa Raila Otundo. Asengi nchebi rangere biao. Mheshimiwa Lusfela. Yes. The same question. Mbiya mana dudus. Inchebuna ndoche tutadsiye. Teraba buya in Kisii. Ekiagaro isa kuligereri. Umugabana no musacha. I'm not repeating again to reach ateva. Ekiagara na inche ngukwana muna inche ndoche. Oligereri goika bonsipi na basacha. Then when you go to the ministry, even a ministry agenda, the agenda mbora na iko balance both men and women. Still kwanya na inde umugaka okolete obekiro. Yani mbali kuligere no neki. So tera tokonya buya with a devolution ye change tinda rose to that gender ya very achieved in Kisii County. Akarango genda buno woman rep. One thing that I'll do, I'll add my voice. Maete abantu mbali kusaba esengencho yabantaba be. Abante bagusava, people suffer because of the silence of the good people, not because of the actions of the bad people. Abantaba yabaisa wakelio gibatebega iga mangana tarakoleka no buya na bokonyora mangana abeire buya. So abantu baite bachandikite sengenje bali togo choru etogo ikome ibitu erigereria ntoko ligereria ngango twachi ko represent twatiga abantu abachandikite ndagite koteba iga dudus. Given a chance ngaguribaga ninga kelio giri on spirit takeire wako na ende tigaba kusiba manyaiga ekara bago choro mugabana ba choro mu senator ba choro mu deputy governor ba choro mu woman rep bale party yemo representation te korole kaniki agara bandali bako genda ba teba ninga bono turale ntu aruara tigaturagire mbako konya bantu. Asante sana mheshimiwa. Asante sana mheshimiwa Lusfela. Ntoira naze livoli libadaye tumanyenga esuti iyo ekereso nire kabe suti ni muame go stake muama tutajua ngoja turabu tumanya iyo. Mheshimiwa Vicky, the same question. In chenko teba two-third gender rule as a county, of course they have achieved, and even national government of course that's why to nominate abantu abangi abasubati abangi egere to balance koru national and county litanga nikora atebya abantu baminto abasubati na barabu baratsoka abangi kubori bigo byonse Roti bo women repweka bako bori bo MP bako bori bo MCA bako babange omete twanya chiviri egeko abande bako nominated buna baba minto bateba nambali bako nominated na the nomination yenero tebwatikirete iri ndongigo dika itugwanete kutwara inkwenda kuchikurwanire bill ekobeke criteria kironge buno muntu ko nominated goikatware understanding kya kuchikokora because imbale bako bekira ari singe no boiri go sene party na kinko manyete nki waturwanire but in the sense no manyete ndo chikokora ekina kindo chiritangani abangina tura create awareness creation na capacity building why maita bantu maita naki politics is a that game ina igonko genda ngo chikotebi gundo no mwana mtoro nyata bagana ki ngotebi gora manga mange lakini tura atike ibintu ebyo tura educate abantu naki ekero bwate good leaders lakini atebi no abantu baito professionals bali Nairobi ekero ri professional educate abantu baino otachore tyo murayo muya economy kererese you will be affected all of you. Iko turachaka ko tebya abantu baito obuya bugotwara abaraya baronge tugotwara abaraya baronge ntugutwara chino nomination chinyinge bono ige economic osaka because e tax to waka na igero waka na abantu bari bunge nene na se tugutitekarira isi entonga inana ne akomu ega ko garigeri abantu bari ikire abantu bari nominated abantu bari parliament nga yebese Kenya ne yemo nga yebese yuguchikoru twaka na abantu abonsi so ngo tebya abantu baminto ntoranya achieve inero kwa boria una tutura achieve na kitu okora tunya achieve no go create awareness creation capacity building the roles and of a leader not a politician go ikatobo abarai abaronge bali batali no koyiba bali people centered batali self centered amango ko yabari naki tena emyaketa na rosia na rari na aratumiete tinde tikumenya guchimotu lakini teto akitu kumena ki ntuna abarai ebintu tuchokorera nande bamobo etenya sai ekero mwiri ugetinya sai no boye kuria ebintu mbake bya abantu baito gya korana bana baho na bararagere. Asante sana mheshimiwa Vicky Onderi. Ditura naso bwango monaso mheshimiwa Donya Dori Saburi. Gotebekanire nga egenteki yago gekweonia bono ekero mokurigiriri wa buna abamokurige biro gosemokurige keruge kyobo gwimenere pase county ya Kisii kiege kwara akorege kake kirachi kero kende kworokia abantu be county ya Kisii ngoyo togochikumubeka alia kweli nabo gatekerengere kyogo chigotokonya eli ogirio mugusi Donya Dori Saburi ekero na akorete skuru enaligetu buno moralia ase station ya Egesa FM. Through that station
donya na tebeti abangina iga utilize your unutilized land weke biticha abangina twara chingeni moni kobeliogi kobatebi because imbare babugete kwenda mugondo ugo gochafuka abangina bagachaka gosoma ngakani umungina iga muntu tacha mwago gusaba chingeni kabere litangani tigache mwaere kagochiria kabere oko mwaera chingeni nebite so that kagocha gochiria gatatu muboli naki bochabeli ebite biri na koete igangwa simegete chingeni so I empowered them. No one fought FGM like donye karona alengegesa every day nkonyoli na alenga abangina gaki December ke wika mosaro mwana mwiseke. That was the voice to the girl child. Na batege pindiki abana na gachira se chiskuru na bwata abana koba orokina ki the future is bright no abara baito ba mambi ekyagara omuntu na rora e microphone omotebi akwane takwana bona abana baliriri bale gotera bale kuigubi abande bantebi gadonya na nchengo cha kobando morati. That was mentorship, so I could mentor young girls. Still ngotebi na lenga abana baseka about pregnancies elieta na legotumia ali alenge common ena gatebiri abana baseke please put your legs together na liora konye your future. So nonyono gocha koboli keroge kya bangina ekarona lengere de nali kugwa bangina bakoteba bagwa kesimi ndo chenkoru that is a common problem abangine bagochiroche tegango ngende ngambe ne governor motebi na kigi nkoire keroge ke governor ekyagara mache igo ali na intugege gucha to bekira bangina baita mache abantu bamatatu ba complain chipara chito nimbe nyolete sana na letete Franklin BT studio ekere pare yeto ya Kisii highway kurubosongo gochakero kaya saregete na kajerukire tumatumi highway enda ba usika na test ninja na gerete pare ile karosu. If I could do that as a presenter inkinta kolebo niga as a woman rep na ende nimbwateli ogidio kwoga intaligo kira ko make sure nga abantu baito babere defended especially asante sana mheshimiwa Donya Doris Saburi asingi nchyo birangere bigo cha somo menyibu ya county ya Kisii. Mheshimiwa Julie nkege wakorera ekero kende kero umuntu akorigirira Julie otebanga Julie nkwege ne kare kero kena tumubekalia na atokonyera abana baita banyaruka na ntuna basubati ngatochia konyorege ntotorasekera. Asante sana egasio buraye nanye chagete kare in 1999 ninche narenge mentor yabasubati bonse pia bana baiseke bari babwende gusaru anda maendeleo ya wanawake kakora university ya Nairobi ngasoa mune student leader sono nkabae congress lady hall 12 ekwegera basubati ese university wetani abu ngasoka isiko nkaba sent to Rwanda nkorigeria mangana y'uburai wabasubati ne vijana vya Kenya. Kintara kore university undergraduate ngachaka Nyanza Education Women Initiative Program eyu arenge Kisii South engake eyu ya 2009 abasubati na ubatanganete samatemwari yako korokuna KCSE na bwabarenga batangane kamanya koruo ngachaka obokori bwana muno munyagitari with a degree in nursing na koreira abante gasingia ebagoteba ne gasingo koranengia igongo kore gasi no moyo yomo kimanyete na nanche nindare sigitande kimuno murwaire gwetani abuginko inkorukorororo nkanyore scholarship gwetero bokoreri bwane ngachigo kara masters korigereri abasubati ekarobaga gonki abana ngakora buya mono nkaba invited to the US saving lives at birth igonko rigeri na musubati onde bwensi uchire kogonki umwana ose mwana onde bwensi uchire koburu tabase gusiri bugima bwaye kamanya koronga kora ngateba bono igontete gochaka gosemia banyagitari ba minto ngakiba gotanga amakweri erera nyari gotangeka na chakire program ya emergency healthcare services SKTRH togo koregasi na University of Manchester na Kisii University na ritware obokoriri buya wetani abukogo so maternity ya general musiki no rokuigwa omusiki oyu ninche nyoretete kimanye tena okonyora abana nera tetakeirio muntu orera mono igobono na retire chenji. Asante sana mheshimiwa. Asante mheshimiwa. Kinda kora program ya fistila because of time biamono sana na bana bakorosi webikoba na barabu mbosa bakorosi ese Kisii County. Asante sana Kanyerusi Kenyatta nkanyeretaga abasubati baito mbarige fair yoko enda Kenyatta kurwarigu na mange abantu ngocha bara abana bataka sana paka basubati ngocha bale banyora abana bantu babwatiru
batagete mbakora evaluation bachi kubarusirie koti kwanyora mbabu gatibesa tuba charge chibesa gete chire minimum ikini ntu yo kubakonya, that is assisting them. Number 2, Kisii Polytechnic ikira yalingi JT nalingi board member ororo babu ati problem sana yobulimo inga ki nalingi district lands officer katema sana nkabakonya because mbali kwa Polytechnic if they didn't have a title deed babu ati case na coffee research. So I worked and went out of my way inka make sure banyoli title deed ikabe Polytechnic, so that generally assisted the people of Kisii County. Intaeto otebana inga ki ya COVID-19 inchemuna inchomonyene chichiro chonspi chikuchoka Kisii County, including chi stage sha border, including primary schools, all public primary schools in 7 constituencies. Na bairete mitungi inkabairira ne sanitizer ne sabuni na nchi ngaki ya corona na nchi kabakonya in that kind of man. Egento kende mimi nimekuwa nikiwa mtetezi wa wanyonge. Ekira abanyonge bakonyanyaswa abantu bakumnyoki uchichiro gama chipara ga kirento abana abaisike I represent them. Egento kende abantu ikibantu bamanyite nani ko nyugu bari ko represent in various ways. Egento kende abantu ngocha bale na abantu na abana abagutibongwa na niki anga bayibuli ngocha bale bacha kumbuli what to do. I assist them n'abantu bandi baguchandwa mangana malemo abana barifa to feeder abana barifa to civil societies. So I've been doing that. Asante sana mheshimiwa Rachel Tundo, because of time to irana sole baadaye. Tetwenda su mheshimiwa Losfela tafadhali. Thank you so much. Kero kende nkia wakolire watebira no mwalimu kwale no tebenga gwasomira abana apart from gwasomia abana na gokonya abo abana banyaruke skuru abo kigwakolire sika kere skuru naye mole tuli skuru bere kege gwakolire county ya Kisii yarorire eragerewe bakwamini bakwekero ky'ubugwimenera na akolire gasi y'oburai asa abalimu nche no mu executive secretary ekerogo bakungu batari gochoro lakini ngachorwe sinje gasi yana na akolete kera na achorete bune woman representative as a union wagaika waganchora ngabo mu executive secretary banchorire na beru mu national executive council member balimu mbaga gochora basaigo onya toligo deliver services asa mangana ariyo kwegerera asenchorire ngwegerera ande gotemande ekara CBC ajete tuatagete tomanya CBC ngentoki abalimu bagantebia tobole litomanya ninche na chiete kokana kerase ekara abande beringete inche na ete round ngakana na ande ninche bwiko mukungu kanya ngima na ite tuna baskali ese ngenjo yo gopinga ebinte serikali ekoreta etarata tebinga ekininki igo na akoreira abante gas na ende nonya na saba na babanyaruka not even in schools no ne chinka koranda abana bakonyanyasu na bone kinankere na agambe kemo kio muibuli oko momanyete oibuli mbere bakoira abana babachinyaruka nkanyora bakeirire village bone batagete gutuberera omongina bwensi akwegerera omugakoye nga bono nga yantatageti amanyekana nki kiakora nabona abeke kine ki kabisa ngakebeka buya na ndu mwana yi akanyoro bwene bwaye anda nabondo chenge gasi yi na nyakolire buya esababu ekogera bakondoke sure pet tindi ko ngainereria nchonya na gotebiri ngoko ande ensu igongo kensu tali engiti onya na gotebiri ngoko kolera ande gento gongo kolera keriotagete asoborai igo bono ndagete gotebanga abantu ba Kisii County bari gwancha bangeri baga na banko bakorere gasi bakabaitabe na ande tinse jinde na bajira asogo jaje ko benchmark igaiga ekiagara gwetoro burayo bo bari na nyorete enchera ngagenda America ngachikuborigwa na gosomigwa nganga kinda akora bakungu bande mbasomi bachorwe biro kubya basacha ebito tari gochoru iga in Kisii ugetereke wa Losfela ugetereke 1 minute in the union yabu I have mentored women bono iga e union yaito yagucha inche no mu executive secretary buno mukungu na omo chairperson yone ntundiri ku chairperson yeto ku chairman because the woman man is the chair igaro mukungu tuabeire babere bono no musajo le. Asante sana mheshimiwa Losfela. Titonda su mheshimiwa Vicky Onderi ebiro biko minyoka sana merit to understanding mulebu wangu ikiegera. Thank you very much. Ebi karone binge bire sana. Thank you mono minto ekina kibota ambengo taye bantu batwa scorecard
ya murayo ndwensi ngikwa kodre gerto maina kuchirokora inchebuna nagote ya environmentalist West is my idea, my vision, my passion actually from nowhere nkarosi regulation ari Britain kana rosi nkaleta ga nkaorganize speak of the National Assembly ega travel gojali ekarora ekairana nkaleta nkalike project proposal ngwambona kichi basanga ichicho kuru chake njoka ntigo toisana European Union Horizon 2020 we started it internadoniro bonato tokaenda ari Belgium nkabata bigi ntotokolika West management is a big issue in Africa and in Kenya no manyete binte bingo discuss nkalete West container ali Kisii University nkaleta 1.6 billion Africa yundo seti egoteba mangana collection legislation financing ebio spina akori bono kama to kwa naiga ntwa kwa netena University ya Greece oyo na Vicky Pantasapulu ambassador to onchukana nire nkobeka toro boli manaro siria ina akori ali sinyo boli mubwane factory nkwa gachande inkori kanda bana job creation ikine ento na akorire egento kya kabere ensemo ya matoke nimbate laboratory ya 30 million nyamataro era laboratory yane mbegete okora production na ande na arigiri a market 10 years I've been looking for a market yabantu baito ngwete vikina uko na gweto geto ambassador na vinku mutura mpaka sasa cyabutuko a market ngai market yere twanyorire market nkoreta toli na kina letter vice chancellor kurugirisi tukasaina the University of Nairobi University and because I'm a alumni na the University of Kisii because I come from Kisii na Kisii Polytechnic ekana letter Vicky the first time Kisii Polytechnic Kisii University I spent my 500,000 kurumu huko with all the leaders thanks to Hari Kimtai inkamatabi ekana letter na Vicky ngochare nkaleta artificial insemination kits nkaleta milk kuras egere na kitokoro sibintebi bigende ngumbuto tebe ni bintu bire practical and realistic nkaleta chi milk kure chindeta gweta na handa abantu babiroche na validation ya matoke nkabeka 6 in the 6 constituencies chomusi nimbegete validation ndio sirigenda kyamo kama genda agaiga suneka ebine bintu ngirete kerase school na somete ditangani 1 minute kero monta sa somete nkaira 1 million kagache dom ya bana MS primary nkaenda kerongoro nkaira 700,000 abana be school nkaenda gitumu nkaira 700,000 nkagacha omwana minto ebintu ebinkorete no gokonya abantu baito. Asante sana mheshimiwa mwana mutolende nderi ndikora sana nimetenga na bogosona niri girisa nindigo tenkorera turaso ne chicharana na lete mpaka prisons mwana. Thank you so much gorera turaso mheshimiwa Viko nderi nimetenga konga gasia konusana lakini nende hamna tatizo. Mheshimiwa Donya Dori Saburi tiatora kwanera igoro ye patiole ne coalition yole ekegera bona gabana twachaka kero kende abantu basukaga muri chame yemo no kana goteyange chamore ne coalition na secure o debate koruga bunga onyo uru na Ruto bare Jubilee osera ila na Kalonzo riri barenge ODM ntobwenere twakera abantu abega asia seki ebare chame yeme barabasani mbali go chikokora gase in fact tigamba tebya bagusiba minto motegererete Kisii FM Donya I will want to have a good relationship platonic relationship no mo governor Paul Simbarati na linda nyara ko matebi governor kabangi na mache kabangi na Mario ase chinyagitali konya abana chintakana konya abangi na baburaka naende tin twara bobisa no mo governor ekiagara truth be told and also no nyene skuru a deputy must be in a good relationship no mo a principal ye skuru egento kende gya kabere ntogo chaka gote unless yabe ko manyane kwatebire naki nchebono tintage tukokorera abante gasi okwera ro mo bisase kero monto obogima you must learn to live with everybody otari koriyo lyo monto yongo yono ibwe chame ye no yono na ndo toba buwango koragero monte bimagosa don't judge and you should never be judged. Lastly, HMC county igo bakoru different parties either Wiper either ODM UPA igo motegetoko tebanga these MCs to when to make a good relationship with them for development. You must work with everybody, governor, senator na HMC county na including igotware bikaro mwisaransa na barabu monyo chanda barabu amo obosani na bubaragere leadership ekoreki ekerekero monto igonga kobe chame yemone kyangu tokonyara kokoro oversight to me tindo chigo segente kinke hold kere water. Asante sana mheshimiwa Donya Dori Saburi. Mheshimiwa Julie chaka ne patiole ne coalition na secure epatiane Kenya National Congress Party KNC eri bwata alama yake bungu esababu ndo nimanyete nere party gochiko iroborai na ndenere party ebwate oburai obuya
Okay, asante sana. Asingi nchoko bo mwenge. Mheshimiwa Rachel Otundo, nkuri gikwa renge kerogo kibo governor ogatiga singi ncho ye running mate ya whatever yagoretwe. Bono tumaite kero okuri gikero gikio obo governor. Iswali nde nabolia the same question. Ototabye ke amole nyuma yoko nganya korwa UDA nkiama kiole bona ne coalition kiole. Litangani gonde ekiama kia PPOK, Progressive Party of Kenya, esimba anene torch, ekiama ikini kiomugusi kuru Nyamira. Nande injimuna manyete, ego toko chora, litangani nalenge UDA, I should say that, nalenge UDA, one of the gubernatorial candidates, akarangani party ya konga, mileage, agacha kanduan kuruwa gantiga, agasoka isiko. Ngasoka. I went to the smaller party where I was also fought from. Bangina mbali kuruwa niwa lakini naruwa netu. Ntagete gura na ngasoe party yenke. Ntagete gote yabantu baminto. Party terigo koragasi. Ne team nera ya tochandire for the past 10 years. Tuwabate team ya ODM tuwabate team wende team. Nebera murabe mobo ODM lakini team. Team ine ya tochandire kia kera bantu bakobe team bako amuna abana banginomo. Kera bako amuna abana banginomo. Bono baliko nyala kubora ni maswali. Muna boniga we look at the past 2 terms. Governor, I mean women rep yaro, chiabeiro, ne senator chiabeiro. Mbara bolia the governor maswali baliko kora oversight. Kangana bako batia ba MC ko kora oversight. Yagera na ba MC mbako nyala kubori maswali. Bono bakira baba held hostage by the governor. Bono bat gave into byagenda muni governor itagete. Igabana onchoka ko dictator instead. So what I want to say, the fact thing, it has not worked for us, and people are aware it will not work for us. For this time, we talk about the wachoro omuntu ra add value. I said okay, till yakachoro. No yonda choro. Otherwise, wachora abantu ngane team, abantu kuimoka ngane team. At the end of the day, a team winner ya tuitre, ikinto tutagete no muntu umurai uranyale. Asante sana mheshimiwa Rachel Otundo. Kindly, now that the Donya Dori Saburi I respond to that point. Ikegere rengo chale ne team na tebe team ya egere ya Simbarati, Richard Onyonga, Amonere buna Donya Doris Aburi. Tiagala responding a team ya erenke mokonya. Just a minute. Omosongo na tebete unity strength. Oisokoliga libya dudus ye enga buna nga they want to the campaign nga ko Donya aline timu nga it is a disadvantage. That's not an agenda. Agenda ne iriga Donya ngiko chakokolera abangina to explain iriga ama bono kobe timu ne ringota to divide. You want to look nga yokobota bwate team you are good. In any case, she was contesting for governor. Didn't she have a deputy? That I betiga sinyetu ko nyore deputy okobata nyore to montor in the same team, in the same party. Can she stick? So mheshimiwa Donya Doris, timu ngo konyere. Okay, to me, team because you have given 2 statements. Yes. Whatever turigereri omuntu. Igentago chikokora. Yes. Whatever unity is strength. Is strength. No wate team. Yes. Team yange okonya. Enge bune backup. Enge buna liriyo gotamboka gochimutu okorosie daraja obate misumari okamanya gutwara nebao. Baote gokora bila musumari oyo. So working as a team is not a disadvantage, it is an advantage. Asante sana mheshimiwa Donya Doris Saburi. Timeto some extend Rachel Otundo. Jena atiga ditchita ikachiane. Because I left my minutes I need to respond to. Yes, it is me who is there. You know we gave you the 2 minutes. Kwa mwago tumeke yemo. So you know it's up to you. No to make a second this we have no problem. Ngorera tora sore usijali. Let me respond for 1 minute. Yes, let me respond. For the past 10 years abakungu they have been carried by the team. At the end of the day, we have not seen the value they have added. We have not seen the value. Saying Jomokungu Taligote Navieka, Alichikura and Nenera at the Bunga Ninkekere, abantu understanding a Mokungu, Kion and Ninkiakolia. One of your salary be a team of Vekeroyo. It is the thing that has made Kisii County and America. So we don't want to go that way. So we want to say the Koyanda, we are Sara, we are Sara, we are Sara, we are team. Maybe asara biyo chora omurai according muna konyara. Okay. Otherwise sinta tuko te maiga. Iwon kubul this one and kubul butambi.
most of the times abakungu to flower singing chobugo in a team by certain men who are carrying you. So when these men are carrying you talk about this wali omuntu ile lift na ko lift muntu tari kugiramura. Asante sana. Because of time tigatora nyora Lusfela bwali ntura na sole Julie ekero watanga ngwatu makaida gachia uchinge ekero kwira chinge ko mogokone nako tabimbia bana nako tay congratulations sia soko bo mwenge. Thank you so much. Umujimiwa Lusfela mbia mana sana dudu tutabenge chamo na coalition na secure igonde chame ku Democratic Party of Kenya simbolo ya nene taya intagete kole to burabu Kisii buno monto gente ketangante ko tebegore ye team team bako bogora ni gocha omusacho sabekero ko kyobo women nando sabekyo bo gavana nando sabekyo bo senator ngigeko garago sabebiro ge bia tabiri gakurigyo bo gavana gusoma kungu teba inje no mukungu ngorigie kero ko ruwe party ye lakini ntagete monchorere musacha gete monchorere musacha gete bo gavana musacha gete bo senator monchorere gose monto gete obo MCA. I'm asking this question ebiro gebi mushimwe Lusfelo taragendera yes igotagete ko kano bosani kera bantu mbaro bosani umanyete obosani in leadership tigango taibone mechando tobwate in leadership you bring in friendship muri gukora gazi ikiagere mugo tebero bosani totagete ko gachi musani o to koleta ichiko likore mere mukiagere no musani o to gosuna musani o mubolinga ki chibes chale nganga ichachi igago ko bolinga no inyorete ninje naro gusabire kura so no tagete na ko tebanga mana timu wakitotaiti taringa tintaga timu wake yoko likura tikakero monte sabere kura ekiagero go chikokore gasi buno monto intati docket omusacha go chikokore gasi buno governor ekara go sabekero go kyobo women rep nkiago chikokora asobo women rep is he going to deliver in terms of women representation na bakungu go chiko represent oseno bogaba nago chikokora e county abakungu tigatorigie birogo dudus abakungu tigatorigie birogo bono bunande iga osenjino mukungule kero kya bakungu ngoli ngingo sabere kero kyo bogaba nantari kibogabana second year tafadhali yes irasa gutuka ayibuno mu women rep igotagete kogenda as national assembly yes nole no mu senator utagete kogenda as senate yes nole no mu governor utagete gutigara as county ya Kisii mwesi go mugwatekerenga kyo gokonya abantu just in case mugwatekerenga kyo gokonya abantu we county ya Kisii kigaragara mu chama nabotogo chama lakini talusabera nechikura by the way abotogo chama tokole gas lakini look at it like this omonto naro gochobe kume na ande chitimu echitigala rongo taibono gochikwamba uli kwanginyoiri etimu is not coming to work for people, they are coming to benefit buna bantu iko bakoligeria coalition bate banje narule nyalibali chenarule bobasi chenarule bogetutu njuto chamo egere gokoleta bantu kuru bobasi gokoleta kuru nyalibali gokoleta kuru bogetutu to chamo to ire chikura taringana tari bagocha ngane gas bago chikokora iko bagoche senge bategete numbers for their own benefit buna bantu na chire nje buye kakingo sabachikura tindiko ego ngigero monda atari gochera abori ndotagetekero monda ba accountable na mangana ayo gosabekura bono buna bono omo wananchi okisi county ka ba gonchora ngobo mu women rep, you know they can come to me panta bilusi you came to Gesusu ogotosa bachikura ogotatabino tokolere kineke why have you not done tingo nyora gentongo tameranga kiuma ateriri otwali ngo taranyare bena ronsa berete kura wona nabongo tenante benga aga na asinyiru nyabere lakini ekero monta go saberte kura you are not accountable. Asante sana mheshimiwa Lusfela. Point ite toa itigangi ngigo kiagera na wekoleto mjadala wa sometimes. Mheshimiwa Vicky Onderi, kara tutabiange kya mulengere keke coalition ya onereri na secure. Emde party ekoruku TND, the Party of New Democrats. A party anene ya Jimmy Kibaki. I'm the national vice chair. My chairman is Doma Denge and Jimmy Kibaki is the deputy party leader. In the say party yiga eke kora to ikaransete ntobwata abantu baito CMC and what have you as a Kisii no ntuno women rep to what ogaba ntobwata kera Doma Denge ko buri nyeri ntobwata Mombasa na kirase ege ntona kirete na chirete party yiga ito ikaransete no mungwana nkwa roche gasengia Kibaki akolete throughout eke to ikaransa na Jimmy anga buna tatu mwabo agante Vicky Ominto ito kurigeria abana baito in which hands to which kubatiga in leadership ki tugaikaransa tugatebaniga ka kitubwaterane totebani naki nyakitogo konyana lakini asokobori echikura inchebuna Vicky Onderi inkobori korwe party yane batige ntobono tole coalition tole ne ya coalition yo mugakaraira Moro Odinga and nande ngoteba bya mono iga inche igonda se kokasi ya mata karua
clearly bya mono yakora kwa bodi yana. Asante sana mheshimiwa Viki. Watabire gora se team ya Raila Odinga na sikira se team ya Raila Odinga. Asemata karua eske kugera abasubati twaki twanyanya asirwa matuko especially buna ancheke ronko buri tiyangu irane riri buna kwa bodi ya mono. Tiganda ko irane bono mono. Yari gotoka Martha Karua tacho riko be running mate ya Raila Odinga. It means ngwara ko bo. Na kwa eresa nande ase Jimmy Kibaki ase deputy anene party yaito nkwarocha abantu mbabwate nanga ibakwenda guchi Jimmy agante biga nchono mete I implement the big four agenda of Uhuru Muigai Kenyatta with Mama Ngina Kenyatta where by 2017 na kwante na Mama Ngina Kenyatta tu abwato bakongo especially kwa matoka nkamweresa nkalete president Kisii University gatoreta 500 million iga sare konte buchina no nguchi igoti abono na ndina ko yo go decide ya soko ba Mama Ngina Kenyatta ya no tinda ateba igo onkonyire na arori bintu kwa buri nkingi twakorire na arori bintu twakorire na ndi kwa mburi na wae nde ase omungano uju debit party leader yane iyantebete naki ase party yaito achipati nje ikaransete chigateba nikero umuntu asago akwenda guchya abandi bakaenda Kenya kwanza na bonsi mbanchire kero umuntu nabwatera icyo mwana minto but ya party igenteke monte to kurusya dudus party tari ara abantu bago chora bagusiba minta se motegerete choro umuntu nkiakorire naki abandi bago ntene ngototeberi gore ajimi bando mugakonde nkaenda nkamurera akandetera 500 million ICT erete ekinegenta abantu baito bagosoma 2017 watingire tikura bono igo mungwa no minto Jimmy Kibaki oyo to nagote binkoreta turi factory iga ya sanitary towel courtesy of Jimmy Kibaki na Monica Kibaki tutige kongaina na toteba ni bintu byo maene and that's why and bono gento kenete to gotebi unturu chikochora bune party itogo chora abantu buno muntu nonye na boto gutwara CMC chito chire tiendi no ndu madenge that's agotebi ekera kurigere naki nonye turubwa tigento kwa korere bantu eretarigereti na lazima obetiendi igateba naki ngabantu tuguchiko wakina barabu na inchengo tebaiga abagusi let people decide let not us toche naki totebe na sabera muntu kura tigakiro muntu sabere kura ni scorecard ni report card ni andinki kwa korere sana habari tumeipata thank you so much mheshimiwa Viki tigatura na aso mheshimiwa Julie ndoje kwebwata ile mic tima itinganki ko taite gukwane gatinda boli swal next. Yes, nataka gukurira kiri nare gotebariri natebe coalition team yane ne ya Mansono Yongo Nyamweya na ndenti amba inyori na bona kwana na it is the winning team ne sababu abantu bagoswera chi team kero muntu rasima tware strategy ekero ko igwotete kwambuka uchingumbu ari you must have your strategy onye strategy ya uno kuminyoka bweko iko ebagoteba ko kuminyoka umuntu oyomo na bogo iko but okonyora kwa rosiri okay, lakini kero kuminyoka muri team asenge njogwa akire koko Mansono Yongo na team yali bona iga how strong are you ekere deputy governor tayo we are more than strong how etore let me respond to that we are very strong deputy governor yeto ekere kogenda techieti na kura chapa getutu na bantu abangaini igo ekero to gosabe kura tonte bina chikura chonsi chabanjari chiri magaga yane igo bare convinced that I'm the right candidate igo deputy governor kaye kogenda it's igo mente ta kwanza chikura chinyingo komo mokungo maremereri oyongo remereri abantu bare is a strong man, he can withstand mbende yonsi. So mheshimiwa Julie na yambuge neta se ogo team up. A team up is good because kero muntu nabwate strategy. Asante sana. So mheshimiwa Recho Tundo no mheshimiwa Luzfela na bo batali timati mheshimiwa Viki ondali go sengwanjo na was teaming up. Ase second year mo second year mo. Yes. Yes, second year. Emanyete onayo tara kibeka burungo yo dudus. Abantu ba understand abagusiba onspi. Itwate baiga. Nche igwato bolie party. Nago tebya mina party. Akolie coalition. Coalition. Yes. Nago tebya inde coalition ya azimio nago kwanera na ase obo governor bwe county ya Kisii, obo senator, obo women rep. Noroche. Ase tigango ya malone. Okay, because egete kemo ente to kwaresa. Bome tigaba abategera limbategerete and it is very critical. Yes. Mwana minto donya na erate babya mono arese ya Simbagati. Yes. Na Julie otebira timu yoyongo. Mwetekire gabana ikaranste gateba na kincho yonko wakinere noyo. Nche ngateba igalende inche ese njorende ndetarante ina kincho to wakina yagaiga lakini ingoteba iga abagusi timu akiterimbe etimu akinendonge lakini abantu muri geria se timu yonsi pi morore omuntu nkiakorire inchitina kana nembe nonyu wetegentagamo egento ngoteba na ki asa abantu
always koka aba kusiba minto tukutumu mwana skuru to report card na intu omanto bato report card mwako romo gabana oyo gekogere egasia akobodi no yobogabana agochiko na rochiko mubodi ombodi gasio bo women rep obodi mo senate gasio bo senate na ndi tukiko kumi this time nyasa oligoro abantu bagochiko choru from different parties sorongas twensi no musi tocha motokore gasio genteke asechi second emeronge tato mushimiwa rejo tunda respond then you respond Lucifera kindly mushimiwa rejo tunda respond for 1 minute kindly to enda so mushimiwa Donya Doris Saburi igonta to correspond Kisii county is very patriarchal abasacha bali Kisii county ga batagete bangi na bakongu usibangi na bali babwata bari independent igotagete abangi na bali turn left they turn left turn right they turn right so ogende se team so musacha ta gotaka kogochora senge njago kuligereria oranga maybe atagete munturi wanjira na kire gento kirikira oro in that team and that is why and togende in the form of teams abangi na bakongu ba utko ba sidelined abantu bachora their friends mnabamanya their relatives and that is what they do ncho manyene nenchekera na rengi kuligikira gokyuba gavana nenche na chora tumusacha the man umuntu mugorete ningo it is another man why because I was a strong woman abakungu very strong but akeri in this politics so for that reason abagusiba minto tigabachora murai muno murai bamopiki muno murai chiti munchiri all of us are in teams abantu twese no tora mane ntoli party ntorikire umuntu na party everybody na party party already in a team party subscribe to the presidential candidates all of us are there all right for 1 minute mushimiwa Lucifera only 1 minute yes Bruce. There is a difference between teamwork and a team. Teamwork na bomo koruchipati chinga ochinga karamu ngacholiru makole mere mamo na teaming up eyemoko team up bono kuchikochora ne birogo eyebwa the self interest. Thank you so much. Mheshimiwa Donya Doris Aburi. Nkwa bolete kerogo kyobo women rep 2013 okabugwa. Nkwa ncherendetenga kwa buyu. 2022 iranyalekana kwa bwiru jetindi batabanga ngochore kubugwa lakini nyalekane kwa bwiru ine mbwanchere nga kwa bwirwe asekerugekyo na amaboko liyo kubwiru mbya muna soko boli no nyigi ngochwe excuse dudus omukutano nole nale gochi gokora ndoche chinsa cha thank you otherwise we are about to finish litangani buna watebire gonkoro kwa Donya Doris Saburi inde wiper alama yane nelibuli ase ballot paper igorali inchende number 1 asomo pangilo yotore 14 women reps election in ABC gagotebuga o conduct elections in a free fair and accurate manner election be conducted in a free and accurate manner montonde wensi nabogotebana ki results chimbi yachiaba tigachikoreki chibe buna chirego why in fact what abana ncharanete no 2017 na chete koti aseki mbanga ncherete ntwaremo agent I didn't have even one agent in the entire Kisii county so results return speech abete submitted into assigned boniga IBC atoirire bya yatotebiri each party you must have more agent aba agent gasiabo no kotangasa chikora kurwego tio na go sign echichira actually the final results so election chetu chibe in a free accurate and transparent manner it is always good na concede or realize there is something wrong it is also not bad to question the authenticity of the results ekagara constitution na toete a mandate yuga abantu baminto bakise county please toboke mambi ritkoria taretisa totwara omorembe twakechikura nobia nande tafadhali abantu beto mo mocha wekegeto akera Donya Doris Saburi no enigega Kisii FM mwara nincha na tangana kuburi kwa maswali go Donya always leads mbiamana. Okay, thank you so much mheshimiwa Donya Doris Saburi watangana kuburi kwa maswali lakini nembale bagotanganira gocha so bengonya lekanere ebyonse byaba mheshimiwa Julie iratoka kwa bwirwa kerokende mbwanchera na matoke na komoko boko gento ndatebeneke chinga kechine chichikura abagusina abangaini bare kogenda bare gochora barai nande ntaite bainyorena kaba gochora barai abarai abai bagochiko bara nande bachikura abana
chikura kachira akwe no bosibore free and fair elections nche nabongwacha natebana nabonga naigo nande ngakira bagusi bari bakongakira kura ngambia mbaga neri chinga kichingia toe orio airu burai chinga kichinyororo ne rarahe. Asante. Thank you so much. Mheshimiwa Rail Otundo. Ile tutayete fairness in elections. When fairness get kwa in elections, definitely there shall be one winner. Ntoko win twins. So oyo ko win in a fair and free election o inero kwa wokoboko. Thank you so much. Na nte bia bantu baminto. Was it final remarks? No, tiga. We are coming back again. Yes, actually, tutakiriko kora by 10:30. So tiga tukwana na Lucifela, kindly. Yes. Ngoja tore elapio moeli gakiro monte sabire kura yae. Mbia mana dudus with free, fair and credible elections. Igongwa nchira na muna matokeo arasoke. Thank you so much. Mheshimiwa Vicky. Thank you Duduse. All right. Na nche na bongo anchirana 2017 na abwetu. Yes. Ya lengi gento kirera isi yakogera na maite yani stay na korete campaign na gusie ngima akini na njiranete na bono iga abagusiba minto na arekero turanyore fairness yakorekane kendi kyo singe yakorekana ndege ntungu saba peace omorembe jikura niri tukerimo abana babande buna naruche nando muntu igo mwana ndo akirugoro musikali ore naku ga kinku basaba into abatoko buri chikura muroche tokoseka toigwana ine akitokunywe cyahe twasiamo abantu baito bari murenkari chikura tiga chibe cyo morembe nandi chigutanga uri okora nana batoko na na baiga oririre tomoko boko nchi mnangu chikoira iga na baranga okoboko style. Asante sana Mheshimiwa Vicky. Tigatokole no Mheshimiwa Doris Donya Doris Saburi esabire kura ya okorwa sumu gusi abantu baminto abagusimbi amana sogo totegerera. We appreciate a lot. Nyasaye tegaba seseni tochore abaraya baya nande mbalire ira donya ekegento kelinko nyara gokora nabongo tebeke nabongo nyara kelintali konyara gokora nabongo tebatindi konyara asobo woman rep nimbeli ogirino abangena nimbarwanire mo manyete nimbanchete ko barukande chisweetat boni ganyore libaga. I will extend asokora affirmative action ya very balanced abantu bali mo manyete na disabilities na very liogirino chintakana mwensi gocha donya nimbe wakilishe by the grace of God na ndekere yonto nitake wakora kebe balance no nyerende nalo wesabire kura yane intore ne team Simba buno mo governor senator Richard Onyonga na nche donya buno woman. Please be our supporters and vote for us. Asante sana Mheshimiwa Donya Doris Saburi. Mheshimiwa Julie. Asante omwancho motegereri nande no mwancho murigereri igontete kuira ribageri irietariane Julie Nyanchama Nyamao oyo kuburi kirokyo bo women rep ese kiama ya Kenya National Congress Party alama nekebunguo abantu baminto na bakorera mayagocha gocha wetero gokonya bangina bari no muchando okurukuna fistula bakurwari gubusa na bana bari basaregete ebikoba na barabumbosa bakurwari gu esa bangina bakogonki abana muno munyagitari babangina na bana bake na egereire amagima y'abantu abange abangina amuna abana bake gwetani abu nonyene sobokoreri bwane neso obokoreri bw'abanyagitari bande gwetera baringo somya mangana emergency health care services twatemire kurigereri obokoreri obyesinyagitari chitu kwira ribageri basabe kure ino ese kirokyo bo women rep wa Kisii County nindigeri abana bari bare vulnerable abana chintakana abangina baboraka abantu bari no emechando ao abagaka bagotu bari batanyari wakana NHF nimbakanire abangina bagotu bari batanyari wakana NHF nimbakanire. Thank you so much Mheshimiwa Julie. Kera ntwa tabindo tochi kokoro chake gukwana bone because of time others are getting late. Thank you so much. Asante omwancho motegeri mutware chinga kichingia mwake kura no morembe. Asante sana Mheshimiwa Rail Otundo. Mwake kura o Kisii County na usabire kura ya wasomo bugwancha nje muno Mheshimiwa Rachel Otundo ustruggle in the political arena make sure nga twaletira bangina na baroba bibirugo byonsi twararwanigwe segi nesegi yonsi narwanigwe igonko basaba kubanje muntinya mariga ikiagera abandi muno bakweroka Naomi nje bono nkweroka ma party ya Progressive Party of Kenya esimba nene torch dere kunyara kumulekera eranyale kumuleka mono
na inche nabere nkobe riogirio munyonge within Kisii hapa, mtetezi wa wanyonge wetera Gusii Governance Watch ingachinguru niendelee kuwatetea zaidi abanyonge abuno bale widows no bale widowers no bale abasaye no bale abangina no bale ebirema no bile abandi bonsi no bale gabu bali weak and vulnerable monge chinguru echo ngenenge guchibesa cha formative fund change distribute we among the women who are there monge chinguru echo ngende ndigererie welfare y'abana baito abaiseke b'ech school monge chinguru echo mama yatenche n'umukungu w'amuremu nienda ali bunge ndosia machiko akonye seito nabasabire kura ino muboke mambia tarehe 9 kumuranche monge kiruge ekyo muno mungi na Rael otuno nanda abantu baminto motochole birogo muna motoroje mubasako chole party mubasako chora chibesa chona na individual omuntu gocha word value ase asole ase amatuko agusuka kuchibosio he na asabire kura jaino monge asoma obugwancha nandi kiroyo muino ambere agent and mumbats. Asante sana mheshimiwa Rael otuno. Mheshimiwa Lusfela wali biamana sana once more dudus abanchwa abategereri ba Kisii FM enkayo mugusi na ira neirimbu yamano asingenje mwairire chinga gicheino gototegerera nande mwairire chinga gicheino maybe goto access wana gontagete koiraneria studio yembu yamana asingenje gotwali bageri egera na intue abagusi batotegerera inche nkoro kwa Lusfera bwali etoi omongine shua pet igongo saba abagusi mwezi esmwabeta kamuranche mungakere kura yaino chitariki kianda omutienyo 8 2022 arama yane netaya etaya nere koleto burabu naende igonta ketemba tebye tokole chikura chio morembe chikura neli tukelimo chikoera nande tutigare we need one another egento kio moisonko batebya inche buno mongina na amenyirenka na amanyire ngikegenderere terisa buga manganonsi pi yekiroge kege egetagete go serve the vulnerable ekiarete tu esengencho ya affirmative egergisabwa abantu bali bande batari goikeru the marginalized abantu abo bonsi na barolire nimba nimanyete kibagoetera so abantu baminto karamo go choro umuntu uragenda no parliament emukyo koboko igoro atebe Mr Speaker sa na rule Gusii mechandere Gusii neye no muntu urateba mangana ayo igakoruka omongine Lusfera bwali gatoi omongine Shuapet ole namba 2 igari ase pilot na atemire sana dudus komunyoka baka na ikire namba 2 wona tiga omwana inchi omwagie kurandu usi namba 2 ambeke namba 1. Asante sana mheshimiwa Lusfera. Mheshimiwa Vicky Thank you dudu. Stangani nkwera bageri gwakira bagusiba minto bons pimba ka diaspora bia mana sogoto gutegerera. Ria kabere gwakira studio ya Kisii FM this the second time dudu sunande ngwache to kangochi gaiga gwakira mbia muno. Asoko kore gente ke national yakore tugocha kwa abantu libaga barora abantu bauchi gwakira chikura next week. Na ande nchege ntugia gatoto ngote bagusiba minto. E report card escocard. Ka kimuri riri genta abantu bakorire. Kero kwa monta akorire gento na bakora kina chanyare gokora. Ande nkubatebiga chikorona twata neri tukelimo enche nkoro kuviki nyaboko ndeli echarani mo manyete lakini arama yane igere taracha TND ekiama kiane TND the Party of New Democrat etaracha kakiri tukori achuma ine wiki gocha na abasororire asomo yobugwancha mwarori chigasi ngiko bakora chi factory chere chingo korande buna chere tu answer already nkwaroche no tuoncho kana tego eta mwarocho ambassador itu girisi authority richiba cha European Union kubwa mono Kisii University ndibonsi wato gete scholarship ndibonsi technology transfer nkoretare ewainari amatoka ito toire ngumbu ntobate meeting ngoro na aba leaders bande no ambassador nana ku request yo mano minto ataragenda nonye ni chitaika ikomiga ongera mu ambassador abantu bonsi bategerere chi factory berate birakoreta Gusii nande guchere gudurira machinya mache chiboho batebete gweta egera abantu bamorore nande barona Victoria agukwana bosa vikinje ngukwana nagakora na Sports Talent Academy abana baito woikato bakorera ibintu ebyo byose bina batebiri na basabire ekura yaino no moyo bugwancha no koboko gwako mosi nande politics is a contest tarigento na is live and death nabo Jimmy Kibaki ago totebigo na balete ira maigalenda Jimmy Kibaki mwana mtoto bwatsi egere ibintu byetu togendere. Asante sana mheshimiwa Vicky Onderi. Timaitinga donya dori saburi ngikwa gukorera ekero tugukore nkwana omwe chumo tegereri yale ngase debate kyo mugako nacha gaiga na bako bakwani nere no morali ari bunainu at least rende
omugusi amanye naki Okay, just saying hi. akwa neta keyamo oyo chire kaka ncho kwanio Kaka William Satandi. Right, asante sana abasubati baitu twanjite mbiyamole Rusie maski Kaka William Soro sinego bina libara korore bia. sawa omwana Mintoviki mbiyamono sana baba na kuyure amangana gwakwa ni mwalimu Rachel mbiyamono sana baba mbiyamono my wife, thank you so much mwakorire bia. This is what we need in a democracy. Kero mugwicaransa iga mutari kurwana kero muntako ni kisera cyaye ikine kitotagete inchege ntogyoka ndabatebi no kubaganiria maya. Of course rende mumanyite nga kigo ikansabere donyekura baba nagusabire kura kinaba bonsi pinabaya mwesi nabaya mure. That's why mwachire mwisaransire iga tata una kwa coordinate ya mangana ya gambia mono no mugusio minto nchola always call for is peace. Peace. Aina roka ndaba tebiti tukulia lero na komo kwenda campaign chinu the last lap. I wish you well with your families and your friends. Asante sana Kaka Williams Atandi. Tiatukolera wasiri tukolera mwachomo tere tuolenge studio no mheshimiwa. Thank you, Dudu. Sorry for that interruption. Ese ballot paper, Julie Nyanchamanya Mao, alama yeke vunguo, igaro mogati, number 7, igonyote sutie mbariri, nen alama ya nene kevunguo, kerigeko igora bangina, na andike igora Magenere County. Asante sana. Mheshimiwa Rachel nero nata kufanya. Igonte tikote abanga, abantungu ndo kabari Rachel, lakini elieto official rire. Rire na Rachel elieto limo, elieto magu. Ki Onderi, ekorwa the New Democrats Party. Na atebire mbiyamono sana, ncheli ya neno kubaganiria maya. Nyasaye tigabakonye and let the best candidate win. Biamano sana. Thank you so much. All right. PPMC production. Wate habu wana minto toratenga Raitu mano minto twende Etwani yabugire Etwani enze yaito Yabugire gekora njuwende nyama no morembe Yabugire gekora njubugambi buya no morembe Yabugire gekora njubugambi buya no morembe Twanye to ya Kenya ngaindo tanjiko yerera baba Tata, don't go on a dera, my yellow cocokia. Ravana Magana, take the cover de Via Manzu. Right to Gata, 20. Aye, Lava Digato Tere. Aye, Lava Digato Tere. And then I don't know Morembe. And then I don't know Morembe. When Johnny no more Cotocogne. When Johnny no more Cotocogne. Abakenya lindi tene nato denge. Abakenya lindi tene nato